Wow, tingnan nyo. Thank you, sir. Maraming salamat. Wow. Ang laki ng talaba yan, no? Laki, oh, grabe. Sarap. Grabe, super. Nako, sir, salamat talaga. Laki, oh. Wow, laki. Grabe, laki, oh. Thank you, sir. Thank you. Ay, grabe naman sa laki to. Ay, huwag ka manalaglag. Ang grabe, oh. Laki, oh. Oh, ayan, oh. Bigyan na suka. Ano man, sir? Grabe. Basta ikaw. Laki. Karang hirap kunin, putik. Ang tigas. Kuha ko yata sa tiyaga, ah. You know? Laki. Wow. Yun, oh, laki, oh. Bigyan na suka. Yan, oh. Nakachamba ako, laki. Yan, oh. Sarap. Putang asim na suka. Ang dami doon, no? Kaya lang ang hirap kunin kasi mas matigas yung ano niya, balat. Saka medyo high tide kaya hindi makuha ng maayos. Ibang-iba yung lasa, mas masarap, mas malinamnam. Grabe. Ang dami pa doon, no? Ayun na, talaba lahat yan. Kaya nga lang mahirap kunin. Pero kung low tide sana, tamang-tama. Ayos, sarap. Ibang lasa, linamnam.